Porque eres atrevida, valiente y curiosa. Tienes las cosas claras y siempre estás dispuesta a aprender. Has llegado al tipi para llenarlo de luz y alegría. Por eso, tu nombre hoy en día será Flecha Ardiente. Haz honor a tu nombre. Porque has transmitido sabiduría al tipi con tu madurez, con tus ganas de ayudar y unir al tipi. Por eso, tu nombre hoy en día será Mariposa de Luz. Haz honor a tu nombre. Porque apareces en los mejores momentos, igual que las estrellas, y nos iluminas y das paz, pero también queremos seguir descubriéndote y aprender de ti. Por eso, tu nombre hoy en día será Estrella Escondida. Haz honor a tu nombre. Porque como la lluvia transmites paz y tranquilidad a todo el tipi, pero también nos has enamorado con tu fragilidad, compañerismo, con todas las demás del tipi. Por eso, tu nombre hoy en día será Gota de Cristal. Haz honor a tu nombre. Porque has transmitido fuerza y pasión con todo lo que te propones, pero también nos has demostrado tu bondad, cariño y amor. Por eso, tu nombre hoy en día será Corazón de Guerrera. Haz honor a tu nombre. Esta semana has tenido que afrontar grandes retos. Eres el más pequeño del grupo y tienes que recordar que deberás ir continuamente aprendiendo porque cuando menos te lo esperes, ya serás mayor. Tu nombre hoy en día será Cachorro de Lobo. Haz honor a tu nombre. Como te he ido diciendo muchas veces, este año has hecho un cambio que me ha gustado mucho respecto al año pasado. Tienes un corazón que rebosa bondad y cariño, como agua dulce que fluye por el río. Tu nombre indio será Río de Bondad, haz honor a tu nombre. Eres un niño muy curioso y te gusta mucho observar a la gente que tienes a tu alrededor. He podido observar que tienes una gran inteligencia, pero deberás usarla en tu favor para hacer las cosas que Dios quiere que hagas. Tu nombre indio será Alma de Zorro, haz honor a tu nombre. Este año he tenido el placer de conocerte y he aprendido mucho de ti. Sabes cuándo proteger y cuidar a tus compañeros cuando más lo necesitan, como haría un buen león. Tu nombre indio será Sonrisa de León, haz honor a tu nombre. Eres el más grande del tipi y has tenido que afrontar el rol de líder para cuidar y proteger a los más pequeños. Has demostrado que tienes un corazón noble, fuerte y capaz de ser un líder respetado y querido entre la manada. Tu nombre indio será Líder de la Manada, haz honor a tu nombre. Perquè davant de qualsevol dificultat sempre saps com actuar i per la llum que desprens amb el teu somriure, el teu nom indi serà Izamal Zacil, que significa luz de gran brillo. Per la teva manera de guiar les del tipi, per lo extrovertida que ets i per tots els somriures que ens has tret durant aquesta setmana, el teu nom indi serà Itzia Alitzel, que significa princesa somriente. Per l'observadora que ets, per tota la bondat i pau que ens has transmet durant aquests dies, el teu nom indi serà Aquetzali, que significa aigua cristal·lina. Per la teva alegria, el teu cor obert i tota la tendresa que ens has transmet durant aquests dies, el teu nom indi serà Anayanzin, que significa lluvia d'estrelles. Fes honor al teu nom. Porque desde que llegaste nos has traído alegría al tipi y una frescura y belleza digna de las mejores flores de la primavera. Tu nombre indio será Vuelo de Alegre Primavera. Com una tempesta d'estiu, portes calma i frescor al tipi i encara que ets callada, ens has ensenyat la part més divertida de tu. El teu nom indi serà Tempesta del Silenci. Porque eres dulce y cariñosa con todo el tipi y nos has hecho reír aun cuando no lo pretendías. Tu nombre indio será Miel de Oso. Porque aunque pareces delicada como una flor, tienes la fuerza de mil cascadas. Tu nombre indio será Lirio de Aguas Salvajes. Eres súper enérgico y rápido en todo lo que haces. Llegas el primero a todas partes. Se te da súper bien todos los deportes y eres muy hábil y ágil. Además, eres inteligente y astuto como un zorro. Por eso, tu nombre indio será Zorro Ágil. Eres divertido y cariñoso, con unas constantes ganas de jugar y también eres ordenado. Siempre buscas el bien para los demás y cuando ves una injusticia, te indignas y buscas que se haga justicia. Y sé que si te arreglas a Dios, podrás ser tan grande como el viejo roble. Por eso, tu nombre indio será Roble de la Justicia. Eres alegre, divertido y único. Como un halcón, eres observador y disfrutas estando tranquilo y solo. Además, tienes la virtud de hacer que algo muy simple y aburrido sea tan épico como una peli de Star Wars. Por eso, tu nombre indio será Halcón Milenario. Ets tranquil, intel·ligent, generós, valent i molt sàvi, al igual que un linx, el qual és sigilós i no comet gaires errors a l'hora de caçar, tu saps observar i actuar sense equivocar-te, i de manera molt silenciosa. Por eso, tu nombre indio serà Alma del Lince. Eres dulce, atento, pero a la vez
Cuando no conoces algo, eres muy cauteloso y vas tanteando el terreno. Y como un lobo que busca su manada, tú buscas la compañía de los que tienes cerca y de tu tipi. Por eso, tu nombre indio será Lobo Cauteloso. Eres súper enérgico, divertido y siempre estás alegre. Todo el rato la estás liando y buscas nuevas y locas maneras de divertirte. Y si te encuentras delante de un obstáculo difícil, no tienes miedo a saltar para superarlo. Por eso, tu nombre indio será Pantera Temerària. Perquè desprens energia i passió en tot el que fas i estàs en constant moviment i aprenentatge. I perquè aportes positivitat, maduresa i et quedes amb la part positiva de tot el que t'envolta, el teu nom indi serà Cascada de Sabidoria. Fes honor al teu nom. Perquè ets dolça, empàtica i fràgil, però a la vegada ets molt passional amb tot el que fas. Animes a tot el tipi en moments de desànim i t'agrada lluitar per aconseguir tot el que et proposes. El teu nom indi serà Pluma de Fuego. Fes honor al teu nom. Perquè amb la teva creativitat i les teves ganes de deixar volar la teva imaginació, has arribat al tipi creant una sintonia d'amor i companyerisme, però a la vegada ens has ensenyat la teva fortalesa i ganes de lluitar. El teu nom indi serà Canción de Roca. Fes honor al teu nom. Perquè com les muntanyes, amagues coses molt especials que et fan única. Durant aquesta setmana hem anat descobrint en tu la teva fragilitat, però a la vegada tens una fortalesa que t'ajudarà a aconseguir tot el que et proposis. Segueix somiant i confia en tu mateixa, perquè encara tens moltes coses per ensenyar-nos. El teu nom indi serà Amanecer en la muntanya. Fes honor al teu nom. Perquè com les pluges inesperades, has arribat al tipi per refrescar-nos i aportar-nos energia, però a la vegada ens has mostrat la teva part més sincera i dolça de tu. El teu nom indi serà Tormenta de Verano. Fes honor al teu nom.